Амма улууһугар сэттис төгүлүн өрөспүүбүлүкэтээҕи сылгыһыт күрэҕин тэрийдилэр. Бүгүн кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр сылгыһыт күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн чэрчитинэн Амма улууһугар сэттис төгүлүн өрөспүүбүлүкэтээҕи сылгыһыт күрэҕин тэрийдилэр. Манна бырабыыталыстыба председателин солбуйааччылар Михаил Никифоров, Сергей Местников үлэлээтилэр. Түөрэм туйахтааҕы көрөр-истэр төһүү үлэһит дьону кытта Тамара Сметанина көрүстэ. Ил Дархан 2016 сыллаахха таһаарбыт ыйааҕынан кулун тутар сүрбэ биир күнэ сылгыһыт күнэ. Онон бу сылгыһыт идэтин өрө тутууга, көдьүүстээх үлэҕэ көҕүлүүр тэрээһин быйыл сэттис төгүлүн Амма сиригэр-уотугар ыытылынна. Бүгүн оттон манна 13 улуустан 11 хамаанда күрэхтэһии кэллэ уонна 13 улуус быыстапка кэллилэр. Барыта 60 күрэхтэһээччи. Делегат, уоса делегат 200 тақа кэллэ. Уонна быыстапкаҕа буллаҕына түнүнчэ сылгы кэлэн, оноҕосто кэлэн бу билем продажаны выставка буола турар. Күн бастакы аҥарыгар Дмитрий Трифонов аатынан ипподромҥа племенной сылгылар быыстапкалара итиэннэ сылгыһыт күрэҕэ буолла. Күрэххэ 11 улуустан 19 хамаанда бастыыр иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Күн күрэскэ ат сыыдамын эрэ буолбакка, сылгыһыт үөрүйэҕин, маастарыстыбатын сыаналаатылар. Ааһыннаах оннуттан хаамай мөккүрдээҕэ сылгы боппуруоһугар, ол иһин чэрдээх сылгылар биһикиллэр боппулаатыбыт. Тоһойдох хата атаҕар баһайара түргэн эбэт. Били ат атаҕын кыччата сатыыбыт быһаарарын. Именно сылгы туттара хаптара түргэнин, атын хайда үөрэппитин хымнаҕаһын истигэнин көрүөхпүтүн баҕарабыт. Күрэх түмүгүнэн араас мэһэйдээх дистанцияны ким хайа иннинэ түмүктээн Анатолий Баишев тренердаах Давидов хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хамаандата бастакы миэстэҕэ тиксэн, МТЗ 82 тыраахтарынан уонна 2 миллион суумалаах сертификатынан наҕараадаланна. Дойдубут стена көмөлөһөр дииллэр төмө эмиэ баар. Аны ол аны бэйэбит холору дьарыктанабытар булан общий тугунан оттон били кэнники дьарыкпытын булана тугунан барбыппыт ытааптарынан. Ол ытааптарынан хабыс-хамсанан Ол онон тыһын түргэтээтибит лаппа. Бэлиэтээн эттэхэ, күн бүгүн Сахабыт сиригэр сылга саана 182 тыһыынчаны куоһаран, Россия регионнарын ортотугар бастакы миэстэҕэ сылдьар. Манна бу салаа сайдарыгар бырабыыталыстыба өттүттэн оҥоһуллар көмөлөр төһүү күүс буолаллар. Оннуттан иккис сүрүн көмө диэн холобура бу сылгы иитэр хаһаайыстыбаларга төбөтүгэр тын иллэрээ сыл балтараа тыһыынчата былырыын икки тыһыынча сүүрбэ кыһылга үс тыһыынча улааппыт уонна быйылгыттан икки тыһыынча сүүрбэ сылтан биир отто бу биэҕэ биэс тыһыынча төбөтүгэр отто субсидия көрүллэр. Тэрээһин биир үөрүүлээх түгэнинэн Амма 11 хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатын кормопроизводство программатын нөҥүө саҥа тыраахтардары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Программа все кэҥээн үлэлиэн наада. Биһи холура буйа бу тыраахтар ыламмыт оттон хаһаайыстыбаҕа төһүү күүс буолар була. Онтон күн иккис аҥаарыгар сылгыһыттар төгүрүк остуолга кыттан санааларын эттилэр, опыттарыттан үллэһиннилэр итиэннэ инники былааннары торумнастылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.